كان بالي صراحة يعني أعيد لكم المحاضرة من البداية، بس يعني على هالوقت هذا ما راح نكمل، والفيديو موجود، يعني يمكن قسم شافوه من عندكم الجزء الأول من المحاضرة. يعني نكمل إن شاء الله. احنا وصلنا بذيك المحاضرة لل management of hyperprolactinemia. الصوت ماكو مشكلة، الشاشة واضحة عندكم. سعد، أنت دائما بالجاوب. okay، تمام. الو. الو، اي. السلام عليكم دكتور. سلام. اي دكتور، واضحه، الصوت واضح والسلايدات طالعه. تمام، حتى نكمل. حبيبي. ماشي ايدك. okay، زين. طبعا review بسيط وسريع عن ال hyperprolactinemia. قلنا it is a major cause and a well known، وراح تواجهوه هواية، of infertility. زين، ولازم شوية نكون more oriented in the management and the diagnosis، وال most important step الحقيقة in the management. ومن نقول management تشمل كل شيء، treatment و approach و follow up زين. The first step in the management of hyperprolactinemia is to exclude any other physiological or drug-induced hyperprolactinemia. This is the most important step. خاصة أنه إذا نخلي ببالنا أنه the secondary causes are common. يعني مرات إحنا مثلا ناخذ ال diabetes، من نحكي secondary causes of diabetes are not the common cause of diabetes. فبالعكس بال hypertension، secondary causes of hypertension يعني unusual، ال dominant هو ال primary. فلذلك بالعكس مرات اصلا ننسى ال secondary cause، لكن in other conditions بالعكس ال secondary هن يعني ال primary should be dealt with. زين، ف ال secondary causes اللي قلناها physiological، اللي هي stress و pregnancy و others، هاي اللي حكيناها يعني بالمحاضرة السابقة. وال drug induced أيضا عددناها ولازم نسأل، فإذا drug history is very essential هنا. بينما lactation، stress، pregnancy، exercise، هذه كلها physiological causes. تأكدنا أنه there are no physiological or drug induced causes. Drug induced قلنا oral contraceptive، يعني هذه a common drug. زين، antipsychotic، ال dopamine antagonist in general، هذا ال Plasil و Motilium، هذه الاشياء اللي كلش كلش استخدامها واسع. زين، all these should be يعني looked for. تأكدنا there are no causes, so a primary cause or a pathological cause is at the top of the list. هسه يلا صار at the top of the list pathological causes، اللي هي شنو قلنا؟ mainly هي prolactinoma. زين، other than prolactinoma, are there any other causes, other pathological causes؟ زين، طبعا قلنا ممكن primary hypothyroidism. زين، ممكن polycystic، هذا ايضا المحاضرة الجاية نحكي عن ال polycystic ovarian syndrome. Okay, liver cirrhosis, chronic kidney disease, all these are pathological causes of hyperprolactinemia. فشوفوا اذا واحد ايش قد المفروض يسال ويتاكد ويشوف ال other investigation، مو تجي تقرا ال report prolactin high، خلاص انت تعتبر نفسك وصلت لل diagnosis. لا، هذا يعني مال الناس يعني كلش يعني primitive، مو professional. زين، فهنا وصلنا لل management. طبعا MRI could be required. زين، بس وصلنا هسه احنا لل management، how to treat a patient with primary hyperprolactinemia. زين، with prolactinoma نريد نسميها طبعا. Usually to start with هو ال pharmacological therapy، اللي هو سابقا كان بروموكريبتين، وهسه هذا المشهور بعد كلكم سامعين به وتعرفون، ال Dostinex، cabergoline. These are most widely used. طبعا منو هسه ال first choice صار؟ هو ال Dostinex طبعا، due to it is more powerful in suppression of prolactin، زين، less يعني side effect، frequency اقل for use، twice a week، once a week، زين. فاذا هسه صار drug of choice بالحقيقه. Other modalities of treatment عندنا surgery and radiotherapy. If pharmacological يعني therapy is failed or if there is an associated symptoms، mass effect. هذا مو قلنا عندنا فد adenoma in pituitary gland؟ In case of a pressure effect of this adenoma، ايضا هنا we might need surgery or radiotherapy. بس it is important to mention that these pharmacological therapy are powerful not in reducing the level of prolactin only. زين، هسه احنا هذا in treatment of hyperprolactinemia، هذا منتهين من عنده، but they are powerful in decreasing the size of the tumor. زين، فهذا very يعني important action. So they act both in decreasing the level of prolactin or management of infertility or other clinical features، زين، and they are powerful in reducing the mass of او the size of the mass of the adenoma, both. هاي هم ايضا مهم. زين، طبعا titration of the dose, gradually increase the dose، زين، after reaching the level, the يعني normal, the reference range. Prolactin should be measured monthly. هذا ال follow up، لا تنسون اذا سالنا. After which شهر، شهرين، okay, we have reached the target level. Prolactin should be monitored every 3 to 6 months. زين، واكيد هسه واحد اجى بباله السؤال: ليش هو ال duration of treatment ايش قد؟ اذا احنا اول مره monthly وبعدين 3 to 6 months. زين، in case of adenoma, up to 2 years the duration of treatment. مو شهر وعوفي الدواء وما ادري شنو. هذا لو ال indication initially is correct كان عرفنا انه احنا ال duration مالتنا 2 years، لكن من يكون ال indication خطا فهذا مال اخذ شهر. وهوايه بالمناسبه، الوقت مو مثل قبل ناخذ راحتنا بالمعلومات. هوايه من الامور راح تشوفوها، وان شاء الله انتم ما تسووها، انه هذا مال patient، hypertensive patient، تقول له اخذ اسبوع واترك العلاج، اخذ شهر وشوف، او تنطيه ستاتين وشهر واترك. هذا ما هو، احنا we are not treating infection. زين، to prescribe the drug for يعني certain duration ماكو. انت ابدي صح، is this patient hypertensive or not؟ اذا ال diagnosis صحيح، خلاص، هذا long life treatment. او hyperlipidemia، diagnosis صحيح، ال indication صحيح، خلاص، هذا duration مالته. ماكو شيء اسمه 1 month و 2 weeks وما اعرف شنو اللي هاي اجتهادات ما اعرف منين تجي يعني، بس هي اكيد ال source مالته هو يعني ال suspicion in the diagnosis، لو شخص هو اصلا ما متاكد من ال diagnosis، زين، فلا هو اللي ينطي علاج صحيح ولا هو اللي ينطي duration، لو ال dose قليله لو ال duration يطلعها من قلبه. Okay، فاذا هنا هم نجي راح تشوفون ايش قد هاي ال hyper ال Dostinex، والله اخذ اسبوعين، 3، شهر، اخذيه دائما، هي female mostly. زين، هو شنو؟ غير نفتهم احنا what is the indication. اذا كانت prolactinoma، شنو الشهر ايش راح يصير بال adenoma؟ شنو راح يصير بها؟ Shrinkage. زين، فيعني هذا رجاء ال mistake. How to avoid this mistake؟ Proper diagnosis، شخص صحيح، exclude other diagnosis، خلاص انت متاكد، هاي انتهى الموضوع، تنطي treatment with confidence، dose and duration and follow up. هذا الصح. احنا نحكي follow up monthly وهم يقولوا له استخدميه شهر. وين ال follow up لعد اصلا اذا احنا نقول monthly؟ زين، فاذا لا نستعجل بال prescribing the drug blindly، مجرد نشوف ال treatment. وللعلم هم حكيت اعتقد ذيك المحاضره، هو راح تجوها تشوفون upper normal هو 35 برولاكتين. مو والله والله انا شايف، يعني مو سامع او هيك افتراضي، يعني انا شايف female طلع لها 37، زين، treated with Dostinex، اللي اجتي after 1 month، ايش قد ال prolactin؟ Undetected، صفر. زين، تخيلوا هذا Dostinex اللي نقول عليه very powerful و shrinkage of the size of the tumor. احنا لل tumor يقلل لنا. زين، انا هذا 37 وانطيت ال Dostinex، شو يبقى بالبرولاكتين؟ واللي يحب يقرا the role of hypoprolactinemia in infertility. احنا مو بس ال hyper عندنا مشكله بيها، ال hypo مو مشكله. زين، فاذا هذا ال 37 وال 40، لا، هاي نفكر بال stress، بال drug induced، بال other physiological causes. اكو adenoma تسوي لي 37، غير adenoma هاي فاشله. زين، فواحد يعني هاي طبعا with experience، لكن المشكله انه ناس هم expert او theoretically expert وهو هاي management مالته كانما بس. يعني المشكله احنا عندنا، يعني نشوفها وتشوفوها انتم، threshold for prescribing Dostinex is very low. We have very low threshold، بس نريد لنا شغله نشلب بيها حتى نعطي Dostinex. ما اعرف ليش صراحه. يعني فراح تشوفون one of the most strongly prescribed drug اعتقد اني هو ال Dostinex، طبعا in respect to endocrine disease. فرجاء يعني هذا الموضوع واني نعم. يمكن المحاضرة ما تتسجل. لا، ها لا، مو انا اسجلها بال group الثاني. اي زين، فاذا هذه ال tip البسيطه اللي مهمه جدا وانا لح عليها يعني انتم من نقول امتحان وهاي يصير الاهتمام اكثر. فهو طبعا اي شيء clinically important، clinically applicable، انتم اعتبروه مهم ايضا من الناحيه الامتحانيه اذا نريد نحكي بهالصيغه، بس الاهم من الامتحان لا، هي هذه المعلومه. فرجاء يعني خلوها ببالكم وراح تشوفون ايش قد مشاكل هاي اللي دا احكيها. زين، فننتقل to the يعني other example of endocrine disorder اللي هو acromegaly. طبعا دائما اي disorder اول ما نبدي بال definition مالته. Okay، فاذا acromegaly is a medical condition caused by excess growth hormone. هذا اول خليه ببالنا واعتقد انتم تعرفوا. زين، هسه نجي وبعدين ايش ننتقل؟ What is the cause، the most prominent cause. دائما هذا نخليه هيك، تفكر انت ال definition شنو، ودائما بالحقيقه نفكر بال cause، نفكر بال clinical features، نفكر بال consequences، يعني الى اخره، بس هي step by step. فانا من يجي ببالي acromegaly افكر excess growth hormone، وافكر بعدين usually caused by a pituitary tumor، مو صح؟ It is secreted، synthesized by pituitary gland، ف usually due to a pituitary tumor، usually macroadenoma مو مايكرو. زين، هذا اول ما تصير محفوظه هذه يعني ببالنا acromegaly. نجي طبعا acromegaly simple، ما بي مثل البرودكتين وهوسه وجيبوا وتعال. اذا directly، اذا اشياء ندخل clinical features وندخل لل diagnosis، treatment. ف acromegaly، what is the clinical features of acromegaly؟ زين، it depends on the يعني time of increase this hormone، on the age، يعني من نقول on the time يعني on the age of the patient when this hormone started to increase. يعني اللي ال growth hormone increased at the age of 10 يختلف عن at the age of 20، 40. زين، فاذا the most important factor determining the clinical features is the age of the patient at which the growth hormone started to increase. طبعا عادة نقسمها before puberty and after، ال features تماما تختلف. Before يعني puberty نسميه اصلا حتى ال term ما نقول acromegaly، نقول gigantism. دول العملقه، مو هاي بالعربي، هم حتى يترجموها. دول شايفيهم اكو ناس هذا يصير عملاق، هذا mostly due to increase the growth hormone before puberty. هذا عمره كم؟ 4، 5 سنين، 6 سنين، وبدا عنده treatment ماكو، neglected، وهاي المشكله، فلا هذا راح يصير ال gigantism. لكن after puberty، عشرينات، 18 وفوق، وهذه لا، نسميه acromegaly. زين، فاذا هذا ال factor اللي لازم نخليه ببالنا. هسه نشوف، فاذا شوفوا ال clinical features. We have certain hormones that have a very wide range of features. One of these is the growth hormone. Other example هسه راح ناخذه هو الكورتيزون. فنشوف هنا according to this يعني picture، patient could present with headache. زين، طبعا ليش headache؟ ايش نقول احنا؟ نقول macroadenoma عنده. زين، فنتوقع headache، مو صح؟ زين، specific features: enlargement of the lips، nose and even tongue. شوفوهم صعب يحجون، وهسه اراويكم صوره تتذكرون كل هاي ال features او قسم منها اللي دا اقول عليها. زين، cardiomyopathy، hypertension، hepatomegaly، enlargement of the hands، enlargement of the foot. زين، myopathy، diabetes، تتذكرون قلنا من ال secondary causes، risk of colonic cancer، sweating. زين، prognathism، هذا الاساس اراويكم الصوره، هذا مو هالحكي. زين، and prominent bones. وحتى نختصر هذا الحكي، شوفوا هذا ال feature، كلكم مو تتذكرون هذا الممثل؟ انا يعني كل سنه اقول لهم للطلاب اكو ممثل مصري واكو ممثل، فهسه قلت هسه قبل ربع ساعه خليت هاي الصوره. ثاني ليش دا احكي لهم اكو ممثل؟ خو يشوفون هذا الممثل اللي ما ادري شو اسمه، ما ادري شنو، حجاج اسمه هذا. زين، هذا ال typical features. زين، هذا ال facial expression، زين، of acromegaly. شوفوا ال jaw مالته، اللي يتذكر الافلام يطلعون ايده مرات ايش كبرها. زين، فهذا an example of MMJJ. تريد تدخل او يدخل، ما ادري، تفضل. تمام، زين، راح اراويكم صوره. شوفوا شوفوا هذه ال patient. زين، ايضا هذه patient with acromegaly. شوفوا ال features وشوفوا صورتها before. زين، شوفوا ال difference. طبعا ما اعرف ليش ما طلعت كل هذه الصوره. زين، هذه ترى هي نفسها after. فشوفوا بالحقيقه اللي يشوف مره مرتين ترى لا يعني ما يغلط بال يعني facial features راسا تبين، مرات حتى بالمريض ما يدري، للعلم. فتشوفون، ممكن تشوفوا. ف these are the features in addition طبعا hypertension، diabetes، هذه الامور. زين، فهنا قلنا ما عندنا هواي، هذا clinical features واضحة اصلا. زين، ندخل الى ال investigation. What is the يعني test that is used for investigation؟ واحد راح شو يقول؟ راح يقول طبعا هي مبينه، احنا قلنا excess growth hormone، فاذا شو اسوي اني؟ Measurement of serum growth hormone، راح نلقيه high، اذا acromegaly. هنا نوقف شوي ونشرح فد concept اللي لازم تخلوه ببالكم من لحد ما تطلعون تقاعد، زين، مو بس للامتحان، اللي هو in certain hormones، زين، that are common in a certain feature. If a hormone that is secreted in a pulsatile form أو pattern، يعني if the hormone is secreted in pulses، يعني the hormone has no consistent or persistent release. هذا يعني الصبح شكل، بالليل شكل، الظهر شكل، during stress شكل، من نايمين شكل. زين، هذا ال diagnosis of increase of decreased level of this hormone is very difficult and you should not depend on random sample. يلا تعال باكر سوينا التحليل، تعال العصر سوي التحليل، هذا خطأ. The result will be misleading. زين، مو كل ال hormones، نقول certain hormones that are secreted in a pulsatile pattern. هاي لازم احنا نحفظها، with experience راح نعطي هسه هذه الامثله. One of these hormones هو ال growth hormone، تمام؟ So اذا نخلي بين قوسين you should not depend on serum growth hormone measurement in the diagnosis of acromegaly. هذا ممنوع. زين، اذا واحد راح يقول لعد شنو اللي اسويه؟ زين، اذا انا تقول لي تقيس الهرمون، ايش دا اقول اني؟ Randomly. اذا اكو فد غير، اكو فد method، اكو فد modification اللي ايضا راح نرجع نحكي concept. These hormones اللي قلنا شنو ال features that are secreted in pulsatile. اني هسه شنو اللي دا اشك عندي؟ عندي المريض دا اشك انه عنده excess growth hormone and this hormone is secreted in pulsatile pattern. فشنو اللي اسوي؟ I should give a substance, a drug, a procedure, whatever, that is expected to suppress the hormone. زين، if I am suspecting an increase in such hormone، مو بس growth hormone، هسه راح ناخذ بعد. زين، I should give a drug or a procedure، مرات مو drug، مو الا drug، that is expected to decrease the hormone. زين، والنتيجة if the hormone is reduced, is decreased, then this is a normal level and acromegaly in this case is excluded. زين، إذا لا والله I have given a substance, a drug that is expected to decrease the level of the hormone, but the hormone is still high, or مو بس still high, remain within the same concentration. يعني أنا قسته 10 لنفترض، ما حافظ أنا بالحقيقة ال range بالضبط، أنا قسته 10 ولنفترض هو ال normal من ال 8 لل 15، تمام؟ هذا normal لو لا؟ هذا normal. Can I exclude acromegaly؟ أقدر لو ما أقدر؟ يلا، وأنا حسن أريد، حسن وسام، ليش حسن وسام؟ نعم دكتور. اي يلا حسن. انت اسوي له exclusion. انت مبدع بالامتحان، فاريد اشوفك. اي. دكتور، لا، ما يصير اسوي exclusion. زين، I cannot exclude، تمام. زين، ليش؟ لانه قلنا يابا ترى this hormone is excreted in a pulsatile pattern، فممكن during this timing اني الصبح هسه بهذا ال level، لا. ترى كانت ال hormone within the accepted range. لعد شنو اللي راح اسوي؟ I give the drug that expected. هنا أنا شنو هو ال drug اللي راح ننطيه؟ راح ننطي جلوكوز. تذكرون glucose tolerance test؟ ننطي، نسوي مثل ال glucose tolerance test، نعطي glucose oral، مو نعطي oral هاي. so واحد يقول هو ال glucose drug؟ اي، هنا انا دا اعتبره drug. ليش ما اعتبره drug؟ زين، I am giving exogenous glucose، ويعني دا استخدم for an intended use. زين، فانطيت الجلوكوز. نجي، what is the expectation؟ انا شنو توقعي؟ لازم من اسوي procedure، من انطي drug، من for testing، لازم انا اعرف what is the expected، what is the physiological response. The physiological response، يعني احنا هسه اذا ما عندنا واحد بي acromegaly ان شاء الله وانطيناه جلوكوز وكان اول مره 10، وراها ايش راح نلقيه؟ راح نلقيه 2، نلقيه 3 after giving glucose. زين، this is the expected physiological response. لكن اذا لقيته بقى 10، واصلا مرات غريبه، مو 10، يصير يصعد 12، 15. زين، اذا اقول this response of the hormone goes with acromegaly. okay، اجي clinical features عندي suggestive، اذا this is acromegaly. ها هي، تمام. هذه ال test شو يسموها؟ يسموها dynamic test، اللي هي اما suppressive test. هسه احنا سوينا، this is a suppressive test، the expected response is to suppress the hormone، هذه يسموها suppressive. لكن in case انه the patient presented with او expected to have a low growth hormone، شو اسوي؟ I should give a stimulation، stimulatory test تصير. Both suppressive and stimulatory test شو نسميها؟ Dynamic test. okay، فاذا in the diagnosis شنو اللي راح اسوي؟ اني يعني patient presented with clinical features suggestive of acromegaly. شنو هذه clinical features؟ هذا اللي حكيناها، تمام؟ اقول لك what is the diagnosis، what is the next step in the diagnosis؟ راح تقول لي يابا، first انا شو اسوي؟ اسوي basal growth hormone. okay، basal growth hormone، قلت لك يابا، ال basal growth hormone هسه هذا مو قلنا 8، 15، نفترض لقيناه 18، هذا acromegaly لو لا؟ شو تقول؟ منو هم من المجاوبين؟ زين، تالين كانت ايضا مجاوبه كل زينه. فتالين، شو نقول اذا clinical features؟ بس لا تكتبي لي عافيه، ما اريد اطلع كل ساعه من الهاي. Basal growth hormone، يعني basal شنو قصدي؟ Before giving glucose، طلع 18، شو اقول؟ يلا على السريع، قولي اي او لا ونتناقش. لو خاف موجوده ترى هيك يعني ما اعرف موجوده ولا لا. حسن، انت نرجع لك، شو تقول حسن؟ دكتور، انا اقول اي. اذا كان more than 15. اي نعم، يعني لانه نسبتهم كلش عاليه، صح احنا قلنا pulsatile manner، بس الرقم كلش عالي. لا، ما يعتبر هذا كلش عالي. We cannot يعني we نرجع cannot confirm the diagnosis. فتقول لي لا، لازم اسوي suppression، growth hormone suppression test with oral glucose. فوراها I give glucose orally مثل ال glucose tolerance test، waiting for the response. اذا هذه ال 18 after giving glucose نزلت للاثنين، للثلاثه، هذا normal، هذا response، هذا normal. هذا transient increase ما اعترف به، هذا اعترف به بهاي النتيجه. لكن اذا ال 18 بقت 18، صارت 16، لا، this is not the expected response. هسه اقول this is mostly acromegaly. okay، واضح؟ ما اقدر اطول لان ما اقدر. فهذا. ال diagnosis by growth hormone suppression with what؟ with oral glucose. تمام. ال management هنا طبعا mostly هي surgery or radiotherapy. انا طبعا قبل فترة جتني case with acromegaly، كان female كان. زين، فاذا هذا ال acromegaly خلاص يبقى. طبعا هسه حكينا excess of growth hormone. زين، what about deficiency of growth hormone؟ راح ناخذه طبعا بالمحاضره الجاية لان لها علاقة اكثر بال growth وال development وغيرها. زين، فننتقل لل examples هنا، adrenal glands بعد. okay، adrenal glands وال hormones secreted by the adrenal glands نعرفها multiple. عندنا كورتيزول، عندنا الدوستيرون، عندنا ادرينالين، مو؟ ف each part of the adrenal gland have its associated abnormalities or disorders. زين، عندنا cortex، عندنا medulla، تتذكرون؟ زين، medulla secreting catecholamines، ال cortex عندنا الكورتيزول، الدوستيرون. من اللي يريد يدخل يطلع لي. تمام. زين، فاذا we have certain disorders related to cortisol or related to aldosterone or related to adrenaline. تمام، راح ناخذها واحد واحد ونبدي بالاهم اللي هو Cushing's syndrome. زين، Cushing syndrome مثل ما قبل شوية حكينا بال acromegaly. من نسمع Cushing's syndrome شنو يجي ببالنا؟ It is a clinical او clinical disorder caused by excessive glucocorticoid. زين، هذا in general ال definition، وراح اذكركم كل شوية اقول لكم شوف شنو ايش قلت ثاني بالبداية. Cushing syndrome is يعني combination of clinical features related to excess cortisol، glucocorticoid. زين، هسه تذكرون ايش قلنا؟ مو قلنا ال definition ايش ناخذ؟ causes. مو اول ما يجي بالي هذه clinical features caused by serious condition، simple، physiological، whatever. فاذا لازم افكر mostly the cause of Cushing syndrome. اول ما تشوفون patient with Cushing syndrome you should ask about an iatrogenic cause، the possible iatrogenic cause، because it is the most common cause. تمام، most common cause of Cushing syndrome. طبعا ليش؟ because of the يعني various disorders treated with Cushing، عفوا، with steroid. مو صحيح؟ هو هذا يعني steroids as يعني drugs are widely used. تمام؟ فالنتيجة إذا صارت طبعا with patients، طبعا يعني يمكن كل سنة أحكي هذا المثال. أنا مرة أتذكر شفت مريضة أول ما دخلت، هسه أراويكم ال features، typical Cushingoid face، ما يقبل نقاش، حتى لو دا يجيك المريض على غير شيء، جاي ويا relative. زين، فانت من الوجه تعرف هذا Cushing syndrome. طبعا هي جتي وشنو ال presentation مالتها؟ قالت اني عندي rheumatoid arthritis وما اعرف شنو كان. زين، فسالتها والله انطيني ايش تاخذين ادوية؟ طبعا بين هسه ربطتوا اكيد التهم، rheumatoid arthritis و steroid، طبعا يكيفون عليه فد magic response ومحترم. زين، اعطتني ال treatment مالتها اللي كانوا شنو وياه؟ بريدنيزولون. ايش قد؟ 20 ملي جرام، اللي هسه هذا بدا يعني ينزل موجود. يابا ايش قد صار لك على هاي ال dose؟ 2 years. زين، 2 years on prednisolone 20 ملي جرام. زين، يقول لي ما اقدر بس اتركه pain وما ادري شنو. هاي كاتب لي هي دكتور اول ما شخصها يعني روماتويد. زين، وهي ما مراجعه يعني، المهم whatever. واحنا ليش نسميه iatrogenic بعد؟ صوج الطبيب، صوج المريض، صوج الصيدلاني، هو بعد واحد من عندهم. زين، فهاي تروح تشتري، وهاي سنتين. طبعا typical features of كلها اللي هسه راح يعني اقول لكم اياها. زين، فهذا هو ال misuse of steroid، هذا ال most common cause. نجي other causes. What are the causes of Cushing's syndrome؟ زين، هذا اللي حكينا iatrogenic، هذا exogenous. زين، endogenous، احنا عندنا كورتيزول، عندنا ACTH. متذكرون ACTH regulate the secretion of cortisol. So endogenously, mainly in 80% of cases, it is related to increased ACTH from the pituitary. فشي يسموه؟ Pituitary dependent cortisol excess or Cushing's disease. صار عندنا Cushing's disease، يفرق عن ال syndrome. ف what is meant then by Cushing's disease? It is a pituitary dependent Cushing's syndrome. إذا تريد تسميه pituitary dependent cortisol excess. It is a type، هذا ال Cushing disease is a type of Cushing syndrome. لازم تفرقون بيناتهم، Cushing disease and Cushing syndrome. Cushing syndrome هو ال general term, a combination of clinical features related to excess cortisol. هسه what is the source of excess cortisol؟ انا ما لي علاقه من دا احكي على ال Cushing syndrome. زين، لكن من دا اقول Cushing disease، هسه بديت اكون more specific. شنو؟ Pituitary dependent cortisol excess، اسميه Cushing's disease, which represent 80% of which of the endogenous causes، مو اي 80% of Cushing syndrome. Cushing's disease represent 80% of endogenous causes of Cushing's syndrome. المفروض وضحت، يعني مو انتم مو يعني اذكياء وتعرفون شنو داحكي. زين، مو تشبك عليكم، لان نفرق Cushing syndrome عن ال Cushing disease. زين، طبعا in general more common in female. حتى هذا ال exogenous cause هم نشوفه طبعا more in female. زين، causes هسه in general راح نفصلها. The causes of Cushing syndrome، بدنا نحكي in general. او first هو ACTH dependent، يعني ACTH dependent either due to what؟ لازم عندي source of ACTH. What is the source of ACTH؟ اكيد هو ال pituitary، مو تمام؟ اللي سميناه Cushing disease. Okay، other source، اي ترى ممكن ectopic small lung carcinoma. يعني تخيلوا patient presented with Cushing syndrome and the cause is يطلع شنو؟ Small cell lung carcinoma. What is the explanation؟ نقول يابا ترى هذا يسموه paraneoplastic syndrome. اذا ماخذين، المفروض ماخذين paraneoplastic syndrome. هذه ال malignant cell، هذه ال small cell، زين، secreting ACTH. زين، ACTH will increase the secretion of cortisol by the adrenal gland. تمام، لكن which one is the most common؟ لا، طبعا اكيد ال Cushing disease، مو صح؟ هذا first group اللي هو شنو هو؟ ACTH dependent، يعني adrenal gland is intact، ما لها علاقه، but the problem in ACTH, there is an excess ACTH. What is the possible source? Mainly due to Cushing disease، يعني pituitary adenoma. What is the other source؟ هو ectopic ACTH. شنو ال example of this ectopic؟ Small cell lung carcinoma. شو نسميه؟ A wide يعني term نسميه paraneoplastic syndrome. هذا اذا تريدون بعد. زين، نجي non ACTH dependent. هذه non ACTH dependent usually. Associated يعني شنو؟ With low ACTH اصلا. يعني هنا بال ACTH dependent ايش القي؟ راح يكون cortisol high، ACTH high، لذلك شو يسموه؟ ACTH dependent، تمام؟ لكن in other conditions we have cortisol high، منتهين منه، لان احنا اصلا بدنا نحكي على ال Cushing syndrome، but ACTH low. نشوف وين ابسط مثال، وين هسه اللي احنا بدنا نحكي عنه قبل شويه؟ من مثال راح نلقي هيك cortisol high، ACTH low؟ ممكن يكون، هسه نشوف، اللي هو iatrogenic، زين؟ رغم بالحقيقه in iatrogenic ال typical راح نلقي cortisol low. وهذا سؤال الحلقه، مو قلنا هذا واحد تدورون وتشرح، هذا كلش مهم. السؤال اللي يجي اجابته، يعني احنا عندنا 5 درجات، فيعتبر نفسه ماخذ 5 درجات، تمام؟ شنو هو هذا السؤال؟ نقول يابا in iatrogenic Cushing syndrome احنا ايش نلقي؟ المتوقع احنا بدنا نقول Cushing syndrome، المفروض شنو هو؟ المفروض cortisol high، okay؟ وبما انه iatrogenic ال cortisol زاد، فاذا ايش راح يصير بال ACTH؟ يقل، negative feedback، مو صح؟ لكن بالواقع احنا يجينا مريض with features of Cushing syndrome due to هاي المريضه اللي قلت لكم عليها مثلا، ام ال 2 years on prednisolone، هذا typical iatrogenic. لكن هذا شو اتوقع؟ ال ACTH definitely low feedback، لكن بالحقيقه الكورتيزول اللي هو المفروض يكون high طلع low. واحد، انتم راح تفسروا لي هذا السؤال، تمام؟ يراد له شويه يعني فد trick، وواحد يدور وعلى كيفه، تمام؟ هذا بس البونص مالته قويه، لان شويه بي يعني مو سؤال مو ما راح تلقوه مباشره، يعني بس تحطه بجوجل ويطلع لكم الجواب، تمام؟ فاذا the non ACTH dependent راح يكون iatrogenic، هذا ال first وال most common. ومنو بعد عندنا؟ اذا ممكن adrenal adenoma or carcinoma اصلا. هنا لا، هذا typically هنا الكورتيزول يزيد، ليش؟ انه adenoma secreting cortisol and ACTH راح يكون by negative feedback اصلا undetected، very low. زين، ف these are the causes. طبعا اكو other، احنا يسموها pseudo Cushing syndrome، المريض seems to have Cushing syndrome بس بالحقيقه he has no Cushing syndrome. مثلا patient on alcohol excess، ذولا alcoholic، ذولا يخدعون، clinically تشوفه كانما Cushing syndrome and biochemically فوقاها، هاي المشكله. Clinically and biochemically alcoholics seems to have Cushing syndrome، يبدو هيك، فلازم نخليه ببالنا، ترى ننخدع ترى اذا كان patient alcoholic حتى بال lab finding، او patient on major depression، هنا only biochemical، يعني biochemical شنو؟ ال cortisol increase، زين؟ فهذا ايضا يخدع، patient on major depression وال obesity، فهذه لازم ما ننخدع بيها، زين؟ These conditions resemble Cushing syndrome but they are not، حتى لو بال lab finding، okay؟ زين، هسه نشوف شنو clinical features. خلصناكم احنا بال Cushing syndrome، واللي هسه ما ندري هو ايش راح يصير بال Cushing syndrome. زين، شنو اللي present؟ شوفوا شلون ال acromegaly، ماكو system spared from features. نبدي حتى اغرب شيء، حتى هذا، شوفوا brain psychosis، يعني يجيك patient، مو احنا نقلد عليه psycho ما psycho، لكن هو could be due to Cushing syndrome. حتى طبعا يعني ال cortisone steroid، prednisolone و Decadron، وهذا ايضا could lead to psycho، للعلم يعني مو الا Cushing syndrome، حتى هذه ال drugs. زين، acne، moon face، هذا بعد احنا من الوجه. انا من اقول لكم هذه ال patient دخلت وشفتها قلت هذه كوشنجز مين؟ انا بعدني اصلا اتذكرها عباية وهاي كل شيء ما مبين، لكن obesity مبين وسنترال، مبين ال central obesity and acne، رغم عمرها مو مال acne تقريبا، رغم ال acne involve all ages يعني، بس plethoric face، moon face، وهذا هي البلوه بال moon face، هواية يستخدموه على مود ال moon face. وين نلاقيها moon face؟ يقول لك يا side effect يا زين. ويعني ما تتخيلون انه هذا في فترة من الفترات ايش قد الناس كانوا يستخدمون Decadron، Dexon، سامعين؟ مو كلها، ليش العالم كلها تعرف؟ هسه تقول اي نوع ستيرويد ما يعرفوا الناس، بس قول ال Dexon شوف ايش قد يعرفوا. رغم هو احنا بالحقيقة من نستخدم يعني drugs ما نستخدم يعني ال Dexon، هو هذا التابلت على الاقل. هسه لو ما كورونا هو خلى ال Decadron يطش مو تمام، لكن في وقت من الاوقات انا يعني شايف وسامع وهاي ال oral Decadron tablet يعني was the first drug used for getting moon face. هسه تبدلت الامور، هسه تغيرت، ارحم، يعني هاي الشغلات الجديدة اللي طلعت ارحم من ال Decadron. المهم، بعد شنو عندنا؟ peptic ulcer، زين، ممكن osteoporosis و fracture، hyperglycemia طبعا تذكرون قلنا، menorrhagia وغيرها، osteoporosis، suppressed immunity و recurrent infection، hypertension، central مثل ما قلت لكم obesity. وش تصير؟ طبعا هاي الميزة مال ال central obesity with thinning. شوفوا ال muscle شو يصير بها؟ wasting. هنا يمكن ما واضحة كلش لو تشوفوها بالحقيقه. شوف المريض centrally من فوق هذا شو obese، وهاي تباوع على رجله شو هاي thin. هذا typical. اتذكر يعني بايام يعني بالكلية فد كتاب هيجي ايش كان، شلون راسم ال Cushing syndrome، يعني دا يقرب لنا الفكرة بالضبط، راسم بصلايه، زين، وعودين شخاط، هيك راسمه. هو يقول هيك ترى المريض يصير، وفعلا. وهسه من تشوفون case مرة خلاص، اكو فد اشياء حلوة تنشاف مرة مستحيل تنساها بعد. هاي من تشوف انت يعني female or male or تباوع رجله شو هاي thin، وشو هذا من فوق النفخ. هذا مو obesity يعني، غير obesity، هذا obesity غير involve all the body. زين، uneven distribution يصير of fat زائدا muscle wasting، فتشوف الرجلين هيك ومن فوق. فاذا هذا typical. زين، هنا هذا ال striation هذه very important، اللي هاي وين تطلع عندنا striation؟ ايضا وين نشوف striation؟ striae هاي يسموها. منو موجود؟ يلا من الشطار. اكو وحده كانت مجاوبه كل زين بس ولا مجاوبتني ولا سامع اسمها. اكو وحده زينب عباس موجوده؟ زين، زينب خوش مجاوبه كانت. المهم، فاذا هذه ال striation قلنا وين نشوفها؟ ما راح اعوف هذا السؤال، راح اسال by name، ما معقولة. يلا شيماء، انت دائما تجاوبين. شيماء ثامر. يلا you have 10 seconds، ماكو وقت. اي يلا شيماء، وين نشوف هذه ال striation؟ هذه اللي نقول عليها ما شايفتها؟ لابد منا. يلا ماكو صوت. زين، انا اخصم هذا الموضوع. هذه usually seen in. ال obese، ال obesity and in pregnancy. هذا stretch يصير على ال skin، مو صح؟ obese ويسمن ويضعف او pregnancy، زين. لكن in Cushing syndrome the color of the striae تختلف، زين، تصير تقريبا red، pinkish to red color، فتختلف عن السن. مو نشوف striation ونقول هاي هي هو واحد obese لو شوف شنو ونقول له يابا انت كوشنج. فاذا هو بالحقيقه collection of symptoms. شوفوا ايش قد and signs، حتى cataract على العموم. فهذه يعني ان شاء الله تكون واضحه. نيجي على ال investigation. هنا لازم نتأنى وننتبه، ولانه we have steps of diagnosis، مو مثل ال acromegaly، basal ونطق جلوكوز وقيس وانتهى الموضوع. لا، هنا راح نبدي step by step. What is the first step? The first step is the clinical features. مو اجاني patient with such clinical features، زين، I have suspect او suspected Cushing syndrome. اجي لل investigation. طبعا initially منو هسه راح يقول لي السؤال المهم؟ حسن، يلا، انا ما حتى لا نطول هواي. حسن، شنو اهم سؤال؟ اعتبره هذا بالامتحان، اقول لك patient presented with clinical features suggestive. زينب عباس ما داخله. زين، okay، حسن وياي؟ زين. نعم دكتور. A patient presented with clinical features suggestive of Cushing syndrome، راح اقول لك اسالني اياه سؤال واحد. اي دكتور. ايش تساله قبل ما تدز investigation وتدز؟ يعني اسئله على ال iatrogenic، على ال exogenous. عافية. بالضبط، هذا اهم سؤال and the most important step. زين، اذا مثل هذه المريضه اللي قلت لك عليها، قالت لك والله هذه ادويتي واني rheumatoid arthritis وصار لي سنتين بريدنيزولون، تسوي لها تدز investigation لو لا؟ ماكو داعي، بما انه انا عرفت السبب. ماكو داعي طبعا، انت وصلت لل diagnosis. زين، عاشت ايدك حسن. تمام شباب، فاذا initially دائما مرات سؤال بسيط او بس مجرد المريض حتى لو ما يعرف جوابه، يا راويني ادويتك، زين، يغنيك عن steps لا لها داعي وخساره وتعب بلاش. فاني patient اني من سالته وقال لي الجواب، خلاص، I have diagnosed the patient with iatrogenic Cushing syndrome. خلاص، بعد شو اسوي بيه؟ يعني احنا we need investigation to reach the diagnosis. I have reached the diagnosis من سالته وجاوبني. لكن clinical presentation وسالته وقال لي لا والله اني لا ماخذ ادويه ولا كل شيء، هنا أنا لا، طبعا I need investigation. وقبل يمكن 4 سنين او ما اتذكر بالضبط، بس مو فتره قريبه، تخيلوا اني جاني case Cushing syndrome، ايش قد عمره؟ عمره 12 سنه اقلهم، كان بعد ما واصل سادس ابتدائي، بحيث اني كنت ما مقتنع بالموضوع. زين، presentation شنو مالته؟ هذه اللي acne، زين، عمره 11 سنه و acne، central opacity، striation، زين، hypertension، للعلم كوشنج syndrome. بحيث اني اساله اقول له، يعني طبعا حتى نكون صريحين، مو من اول مره، شخ جاني اول مره for هيك ما اتذكرهم، لا والله غير شيء. فش اسال ابوه؟ اقول له هو انك عنده ربو، مو ياخذ كورتيزون؟ يقول لي لا دكتور ما عنده. وراح ورا فتره جاني على غير شيء، فاساله، اباع مبين هذا typical Cushing syndrome. اساله مرته، يابا ابنك ربو، كورتيزون؟ يقول لي لا. بعدين قلت تعال، فهذا hirsutism و acne وبطنه ال striation، قلت ما بي هذا 11 سنه ولا 12 سنه. زين، ويطلع بعدين فعلا Cushing syndrome. والقصه مالته معمعه طويله، كنت احكيها دائما كل سنه، بس هسه ما عندنا وقت احكي لكم اياها، شلون وصلنا لل diagnosis والتعقيدات لحد ما وصلت. تمام؟ فتخيلوا 11 سنة Cushing syndrome. فاذا سويت لاني هذا حتى نحكي ال case بالضبط، مثل ما قلت لكم، history، يابا اسال بال history، ال history ماكو، الولد كل شيء لا ياخذ ولا هاي. ال presentation acne، obesity، striation، hypertension. هذا بعد شو انتظر اني؟ فاذا what is the initial step؟ initial step is to confirm the excess cortisol، بين قوسين to confirm Cushing syndrome. يعني مو شكيت، اذا I should confirm Cushing syndrome. هذه ال first step. how؟ هسه هنا ايضا نجي على ال dynamic test. dynamic test يعني serum cortisol، زين، high at morning، زين، is not used for the diagnosis، is not sufficient for the diagnosis of Cushing's syndrome. زين، فش احتاج؟ بما انه I'm suspecting an increase in the cortisol، فش اسوي؟ a suppression test، a suppressive test، لو stimulatory test؟ شو تقولون؟ انا دا اشك زياده، فش اسوي؟ يعني مكتوب قدامكم suppression test. how to suppress cortisol physiologically؟ دا نحكي by dexamethasone، negative feedback. انا انطي كورتيزون ديكساميثازون، فالنتيجه المفروض شو يصير؟ suppression of ACTH and suppression of cortisol، مو هذا المتوقع؟ فاذا اني انطي overnight low dose dexamethasone suppression test. شو انطي؟ انطي للمريض ساعة ب 11 PM 1 ملغ ديكساميثازون. ايش قد يعني الملي؟ كم حبايه 1 ملغ؟ ها جماعة التدريب الصيفي، كم حبايه 1 ملغ؟ ما نطلع اليوم، نوقفها للمحاضره. يلا شيماء، ذيك الساعة ما جاوبتي، الصوت ما ادري ايش بيه، راح على شيماء. شيماء ثامر، كم حبايه هذا ال 1 ملي جرام حتى نعرف اجاك؟ لا، وين اوقفي، وين اكو الحبايه 2 ملي جرام؟ حب عافيه. منو هاي؟ منو قال حبايتين؟ ها خذ، هو 0.5. شيماء، انت بالعكس قلتي، هو اصلا 0.5، وانا اذا اريد انطي 1 ملي جرام فاذا ننطي 2 tablets. حتى افرضي انه كاتب للدكتور يابا overnight low dose dexa، وجاكم للصيدليه، يابا دزوا ابو المختبر، هم مش مدري، هو راح للمختبر، المختبر قال له روح للصيدليه جيب لنا الحب، اجاكم هذا. زين، انا ما اعرف ايش قد انطي، فاولا لازم اعرف ال dose المطلوبة واعرف عندي التابلت. زين، فاذا هو مو عنده high cortisol، لا لا لا، صبري، هو مو عنده high، I am suspecting دا، احنا بعدنا we are trying to confirm، احنا ما ندري عنده لو لا زياده، انا دا اشك عنده، فش اسوي؟ اقول لو كان هذا فعلا يعني have no excess cortisol، فمن راح انطيه ديكساميثازون المفروض شو يصير بالكورتيزول؟ احنا هسه من ناخذ ديكساميثازون بالليل، الصبح ايش نلقي الكورتيزول؟ المفروض نلقي low. اذا لقيناه high or fail to suppress، ما نزل، اقول هسه لعد صدق هذا Cushing syndrome. فهذه الفكرة. احنا طبعا لو تاكدنا 100% عود ما ننطي، لكن احنا هسه نريد نتاكد. فبما انه القضية قلت لكم معكوسه، for dynamic test if I am suspecting an increase in certain hormone I should perform an inhibitory test، a suppression test، تمام؟ لكن if I am suspecting a reduced or decreased level of this hormone I should give a stimulatory test. فهنا أنا أشك بزيادة، فإذا أنطي suppression with cortisol. إيش قد؟ 1 ملي جرام. كم حباية؟ حبايتين. at night. وش أسوي؟ أقيسه at morning. Normally شنو المفروض يكون؟ اذا كان ال normal، اذا اني اليوم احنا فرضا قسنا، اني قسته ولقيته 5 لنفترض serum cortisol، وبالليل اخذت two tablet وقسته الصبح ثاني يوم، ايش قد القيه؟ القيه 1. زين، هذا اقول normal response. لكن هاي هذه اللي 5 واخذت two tablet والصبح لقيته 5 او لقيته 4، لا، المفروض يعني فد powerful suppression. مو ننخدع، والله 5، 4.5، اقول ايه صار suppression. مو هذا ال suppression. هو لو هيك ال difference كلش بسيط ما حد كان استخدم هذا ال test. لا، a very significant suppression. هسه اقول Cushing syndrome. تمام، this is the first step. Other step طبعا، او العفو، other test نقدر نستخدمه هو 24 hour urinary cortisol collection. نجمع 24 hour urine، نقيس الكورتيزول. طبعا منو الاسهل، منو ال convenient، خاصه اذا العمر، اذا هاي، انه ال overnight، حبايتين وتعال الصبح اسوي لك التحليل. لا تجمع urine وقسم يعني improper collection وتطلع لي مشاكل، ولازم نخلي نعطيه فد يعني bottle خاص ونضيف له فد ماده به. المهم القضيه يعني بها تعقيدات بين، لذلك يعني قليل، يعني يمكن هنا ما نستخدمه، احنا نستخدم هذا اسهل. This is first step. زين، وطلع positive ال test. يعني شنو positive؟ Failure of suppression. لازم انتقل، لازم اعرف the underlying cause. وهنا ال underlying cause مو نقول iatrogenic، احنا iatrogenic has been excluded initially, okay? يعني initially اذا كان iatrogenic خلصنا، not iatrogenic اجي to confirm Cushing syndrome to dexamethasone suppression test, positive test، انتقل لل next step, which is responsible for detection the underlying cause. اللي هو شنو ال underlying cause؟ هل هو pituitary؟ هل هو ectopic small cell lung carcinoma؟ هل هو adrenal؟ هذني الاحتمالات، صح لو مو صح؟ شلون راح اعرف؟ By measuring plasma ACTH. Is it an ACTH dependent or non ACTH dependent? فشلون اعرف؟ طبعا measuring ACTH. اذا كان ACTH high، فاذا this is ACTH dependent, mostly due to pituitary cause، اللي قلنا شنو؟ 80%. ال other 20 قلنا منو؟ Ectopic. تمام، لكن اذا كان low، هذه ما اريدكم تدوخون نفسكم بيها حتى لا تتعقد عليكم. زين، هذا ال high dose dexamethasone للي يريد هو يقرا له، بس ما نريد هذا لانه احنا خلينا نشوف، يعني نشخص ونعرف ال common steps ونسويها، فما اريد اعقدها عليكم. تمام، فاذا اذا كان high ACTH, this is the او an ACTH dependent Cushing syndrome و usually pituitary. ايش اسوي هنا أنا بعد؟ MRI. زين، حتى اشوف ال adenoma. لكن اذا كان low، زين، لا والله، اذا this is non ACTH dependent. ومعناه وين المشكله؟ Usually ال non ACTH ايش قلنا؟ Usually adrenal adenoma or carcinoma. هنا انا شو ادز؟ ادز CT scan for abdomen. زين، ف these are the steps. اولا exclude iatrogenic، ثانيا confirm Cushing syndrome by performing dexamethasone suppression test, low dose dexamethasone suppression test. If the test was positive, which means that there is a failure to suppress a cortisol by dexamethasone، زين، plasma ACTH should be measured. If plasma ACTH is high, this is usually Cushing's disease. MRI should be performed. If ACTH is low, this is a non-ACTH dependent Cushing syndrome, which is usually due to adrenal adenoma or carcinoma, which is diagnosed by CT scan of the abdomen. وصلنا لل diagnosis، انتهى الموضوع. ال management، طبعا راح تقولون ال management هو حسب according to the cause. اذا كان iatrogenic, gradual. withdrawal، مو صح؟ زين، اذا كان pituitary فشو نسوي؟ اكيد pituitary surgery او radiotherapy، واذا كان abdominal ايضا surgical. فاذا the final treatment هو surgical، لكن there are certain drugs that can be used before surgery to control the level. يعني مو الكورتيزول معلق واشتغل. فاذا we can give، طبعا most widely used هو الكيتو كونازول، تعرفوا هذا ال antifungal. It can be used to suppress the synthesis of cortisol by the adrenal gland، زين، short term، وبعدين proceeded with surgery. Okay، طبعا مشكله تعرفون ال ketoconazole، ال drug induced hepatitis، لذلك دائما خاف تستخدموه بعدين او مريض يجيكم يستخدمه، دائما follow up with liver enzymes، زين، ابد لا تنسون ترى hepatotoxicity، risk of hepatotoxicity. خلصنا طبعا هذا ال Cushing syndrome. زين، ننتقل الى منو؟ Adrenal insufficiency. بس هنا عندنا Cushing syndrome excess cortisol، هنا بالعكس insufficient concentration of cortisol، adrenal insufficiency. زين، ايضا a combination of clinical features related to inadequate cortisol and or aldosterone، mainly هو الكورتيزون with or without aldosterone deficiency. تمام، هذا منو؟ ال adrenal insufficiency, which could be fatal. The patient could present with a life threatening shock ممكن. زين، adrenal crisis اصلا هم يسموها adrenal crisis with high mortality rate. خاصة طبعا مشكلة ال high mortality rate شنو؟ انه ال diagnosis، اذا if the physician has low index of suspicion for adrenal insufficiency، هاي هنا مشكله. يجيك patient hypotensive، sweaty، تفكر بكل شيء وتنسى الكورتيزون. لذلك اكو جماعه يعني حتى بالحقيقه يعني مو اجتهاد، هو بعض يعني ال guidelines تقول لك patient with shock give cortisol. ما تدري انا خو مو اسحب كورتيزول وادزه، ورا 4 ايام تجيني النتيجه. زين، ف blindly ننطي ممكن هيدروكورتيزون. تمام، ف it can present with life threatening and the diagnosis depend on the high index of suspicion because طبعا هو atypical presentation يعني او non specific، اصح من ال atypical، non specific presentation. هسه تشوفون ال clinical features، hypotension ويمكن vomiting و weakness و muscular atrophy. زين، وللعلم يعني تتصورون انه ما نشوفه وهاي، لا، لنفس السبب. هسه شوفوا of Cushing syndrome، the most common cause is ACTH deficiency، اللي هو secondary adrenal cortical failure، واللي هو ايضا iatrogenic. شلون؟ زين، هذا iatrogenic شلون؟ ال Cushing syndrome most commonly هو iatrogenic، وال adrenal insufficiency اصلا most commonly iatrogenic. هو نفس الفكره، احنا هواي عندنا مرضى يستخدمون كورتيزون، فاذا عندنا هوايه مرضى راح يسيئون استخدامه، فاذا عندنا هوايه مرضى راح ال sudden withdrawal او inappropriate withdrawal وراح يدخل بال adrenal insufficiency. طبعا شنو اللي يصير on patient with long term steroid؟ يعني patient ده ياخذ هذا نرجع نفسه 2 years on prednisolone، زين، ايش راح يصير؟ Negative feedback on what? On ACTH. زين، وبالنتيجه شنو اللي راح يصير؟ Cortisol low by the adrenal، ماكو ال ACTH، ماكو طبعا. والله انتظرنا وشطرنا، ورا 2 years اجى واحد وقال ما يصير، سوت عيني هاي، قالوا لها لا. وشنو؟ طبعا احنا عندنا حلو بالموضوع انه احنا عود كنا نعرف انه gradual withdrawal، كلها تعرفها، يعني الطبيب والصيدلاني والممرض وحتى طبيب الاسنان وكلهم. بس من يقول له gradual withdrawal، يا صار له سنتين، شو يقول له وهي 20 ملي جرام؟ يقول له والله خذ اول 3 ايام وخذ حبايتين، وبعدين ورا 4 ايام وخذ حبايه، وبعدين وقطعه. يعني يصير هذا ال withdrawal over 1 week، over 2 weeks، زين؟ والمفروض انتم بال pharmacology ماخذين ال withdrawal، شوفوا over يعني time ايش قد يصير. هاي ضحك مال يومين وثلاثه وهاي. زين، شوفوا احنا عندنا مفارقتين. اكو قسم شو ينطي؟ ينطي كورتيزول. شلون ينطي؟ ينطي للمريض، ينطي يقول له اول يوم اخذ 30 ملي جرام، ثاني يوم اخذ 20. هو ينطي يوم withdrawal over 3 years، وين over، عفوا، 3 days، يعني وين اكو هيك شيء؟ زين، ولا حق يصير suppression of ACTH. واكو عكسه بالضبط، انه patient on long term use of steroid and the withdrawal over 10 days بالزايد or 2 weeks. اثنينهن خطا، لا ذاك يحتاج اول واحد ولا الثاني هذا طريقته صحيحه. زين، فاحنا عود عيني هذا ال 2 years شطرنا، فاحنا ايش صار بال ACTH اصلا؟ زين، ماكو، حتى لو يعني وقفنا ال steroid over few days، هذا ال positive feedback مقابل ال negative feedback اللي صار له سنتين، ماكو imbalance، ماكو ممكن، ما ممكن يشتغل هذا ال ACTH، atrophied. فهذه النتيجه، ايش راح يدخل؟ يدخل shutdown، crisis or shock. زين، وقسم لا، يبقون يعني still يجون هذه ال presentation اللي راح اقول لكم عليه. طبعا هذا مثل ما قلنا ال most commonly هو ال exogenous، others ممكن autoimmune mostly، اللي شو نسميها؟ Addison disease. يعني Addison disease is a primary، okay، adrenocortical dysfunction. هذا primary مو secondary. احنا طبعا كنا صراحه، including me، مرات من يجينا مريض with secondary adrenal insufficiency كنا ماخذه ايدنا، شنو؟ اديسون، هذا اديسون. هذا مو اديسون ترى، بس هو لين الاسم اسهل. الاديسون شنو معناه؟ It is a primary، usually autoimmune adrenal dysfunction او adrenal failure primary. اول ما تبدي القصه، يعني القصة مو بال pituitary، القصة وين تبدي؟ بال adrenal. لذلك الفرق وين راح يكون؟ الفرق بال ACTH. اذا كان exogenous، اني انطيت long term use of steroid followed by sudden withdrawal، ايش راح القي؟ الكورتيزول. وش راح القي؟ ال ACTH، اذا كانت المشكلة due to exogenous. واذا كانت endogenous primary، اول ما بدنا نقول primary adrenal، يعني وين ما بدات المشكله؟ مو بال ACTH، مو pituitary، مو exogenous. اول ما بدات المشكلة بال adrenal، فال cortisol ايش راح يكون؟ راح يكون low. ال ACTH ايش راح يكون؟ very high، trying to stimulate adrenal gland but with no response. ال adrenal شنو اللي صار بيها؟ destroyed، autoimmune destruction. فهنا اذا شنو نلقي؟ اديسون اللي هو primary، low cortisol، very high ACTH. لكن in case of iatrogenic، احنا وين بدت المشكله؟ بدت المشكلة بال low ACTH followed by low cortisol. فتشوفون الفرق بال diagnosis، although both conditions associated with low cortisol، in secondary or in exogenous or in iatrogenic، ACTH will be low also، while in Addison ACTH is high، should be high. زين، فاذا هذا الاديسون هو is a primary، احنا اللي اقل طبعا نشوفه، mostly احنا نشوف iatrogenic. تمام، هاي other causes، يعني لل يريد يعرف هاي هواي other causes. زين، clinical features، هي مشكلتنا بال clinical features اللي هي non specific. يجينا weight loss، anorexia، nausea، vomiting، muscular atrophy، constipation usually، postural hypotension، shock. زين، طبعا كل هذه ال presentation، كل هذه clinical features will be reversed with the use of steroid. اصلا فد magic response. هذا المريض اللي اني قبل يمكن ما اعرف سنتين ثلاثه جابوا لي يعني patient شايليها بالبطانيه، زين، جابيها وحطوها، زين، ماكو ما موظفه هي خطيه، over months ما لا تقدر تمشي، لا كل شيء ما تقدر، لا تاكل لا هاي. طبعا there are specific signs يعني by exams، okay، hypotension وهاي، بس صراحه initially ماشي، يعني مريض شايل لك اياه بالبطانيه تقول هذا اديسون لو adrenocortical dysfunction، لا، كذب اللي يقول هيك. لكن there is a specific and important sign انه هذه ال palmar creases، هاي الخطوط مالت ال hand ذولا بالاديسون يصير hyperpigmentation بيها، اللون مالتها يصير كلش طوخ. اذا عنده جرح، هذا الاثر، ال scar، لونه يصير طوخ. زين، ففعلا والله صدفه كانت قبل فتره عندها جرح، ما ادري مسوي عمليه او فد شيء، اباوع ال color of the scar، هذا غريب، يعني ال palmar creases ايضا كلش غريبه طبعا. وبعدين طلعت فعلا هي اديسون و there was a magic response on steroid، ولحد الان موجوده ورجعت يعني شغلها، طبعا كانت يعني حتى منطيها اجازه طويله. فاذا الحلو بالموضوع انه اذا بس القوا في التشخيص، ال response يعني رهيب راح يكون. هذه كلها ال features. investigation هنا عكس ال Cushing syndrome. Cushing syndrome ايش قلنا؟ Dexamethasone suppression test، we have a suppressive test. هنا شو نريد؟ نريد بالعكس a stimulatory test. زين، stimulatory test طبعا with what؟ with ACTH. شو تسموه انتم يمكم بالصيدليه؟ لانه راح يجوكم Synacthen، اللي هذا synthetic ACTH. فاذا patient presented with suspicion of يعني adrenal dysfunction، فننطي ال Synacthen. the expected response شنو هو؟ انه increased serum cortisol، صح لو لا؟ failure to increase will indicate the presence of dysfunction او insufficiency. تمام، treatment هنا زين انه ما يحتاج بعد surgery. طبعا ACTH ايضا راح يفيدنا، قلنا انه اذا كان اديسون فراح يكون high ACTH، واذا كان يعني exogenous فراح يكون low ACTH. ال management with طبعا physiological dose of steroid تعرفوها. طبعا اذا كان patient presented with shock، لا، هذا هنا القضيه تختلف. shock لا، هنا treated with intravenous fluid، intravenous hydrocortisone، correction of metabolic abnormalities. زين، هذا ال presentation if the patient presented with crisis، يعني shock. تمام، هذه ال management قدام. اذا hypoglycemia، يعني hypertonic glucose، يعني الى اخره. هاي الاشياء واضحه المفروض بالنسبه لكم. زين، باعتبار يعني we cannot treat such a patient with oral steroid. زين، after يعني stable، يعني being stable for the patient، زين، نعطي ال physiological doses وينتهي، ونعلمه يابا during stress زيد ال dose، اذا صار diarrhea، vomiting، زيد ال dose، severe stress وهاي ممكن نحول على injection، before surgery تبلغ الطبيب مالتك لان we have يعني certain steps for preparation. حتى لابو الاسنان، اذا الطبيب الاسنان لازم certain steps of preparation. يعني كنت انطيها بالاسنان، what are the steps of preparation for a patient on long term use. of steroid or on patient with adrenal insufficiency الى اخره. وحسب طبعا نوع ال procedure، هل هي major، minor. زين، طبعا دائما look for a precipitating factor، هل هو due to infection؟ مو نعالج كورتيزول وعايفين ال source infection. زين، فهذا يعني in general ال management وال diagnosis. زين، بقى لنا اخر موضوع يعني ناخذه بسرعة بعد على ال10 دقائق اللي بقت، هو ال primary hyperaldosteronism. زين، primary hyperaldosteronism يعني الدوستيرون يعني ايضا adrenal gland، تمام؟ لكن هنا نقول primary. زين، ليش؟ لان احنا عندنا secondary hyperaldosteronism اللي هو بالحقيقة more common، ال secondary مو ال primary. ليش؟ لانه ممكن transient وممكن persistent causes هواية. يعني هسه patient with severe diarrhea مثلا، hypovolemia، ايش راح يصير عنده؟ secondary hyperaldosteronism، correction وهاي وينتهي الموضوع. okay، heart failure، liver cirrhosis، مدري شنو، هذه الامور كلها causes of secondary hyperaldosteronism. لكن this is not an endocrine disorder. okay، هسه احنا نحكي endocrine disorder اللي هو يعني primary hyperaldosteronism. زين، وبما انه احنا بدنا نحكي على الالدوستيرون، نتذكر لازم what is the action of aldosterone، اللي هو شنو هو؟ It is responsible for reabsorption of sodium on the expense of what؟ صوديوم مكان منو؟ مكان بوتاسيوم mainly and H ion هذا يعني percentage. زين، فحتى نتذكر الدوستيرون ايش راح يزيد لي؟ reabsorption of sodium. وطبعا من زاد reabsorption of sodium اعتبرتوا دائما هاي تعرفوها، صوديوم يعني water وياه، حتى دائما نقولها sodium and water retention، sodium and water retention، حتى ما يقولوها sodium retention باعتبارهم مو ولد عم، اخوان. زين، لكن this sodium is reabsorbed on the expense of first potassium. لذلك ايش نتوقع؟ نتوقع البوتاسيوم يكون low and H ion ايضا. فايش نتوقع انه شو يصير؟ Alkalosis. فاذا لذلك شو يسموه؟ يسموه hypokalemic alkalosis. زائدا sodium water retention ايش راح يسوي لي؟ Hypertension. Okay، فاذا these are the typical findings: hypertension with hypokalemic alkalosis، هذا primary hyperaldosteronism. زين، what is the presentation؟ زين، usually the patient طبعا asymptomatic، in يعني less percentage of patients signs of sodium retention. يعني شنو؟ يعني نلقي مثلا عنده edema، potassium loss signs، مثلا عنده muscle weakness ممكن، but the typical presentation is asymptomatic. Okay، ممكن polyuria، لكن غالبا المرضى accidentally discovered to have طبعا hypertension. زين، how to investigate؟ مثل ما قلنا hypokalemic يعني serum potassium، okay، alkalosis يعني acid base او pH اذا تقول لي هم ما يخالف. Okay، صوديوم اللي هو دائما، شوفوا، sodium is usually in the upper end of normal range. ليش ما يزيد الصوديوم؟ لان احنا ايش عندنا؟ عندنا sodium and water retention، تبقى النسبه، يعني احنا من نقيس الصوديوم، وين نقيس الصوديوم؟ نقيسه in water، مو صح؟ حتى من نسحب سيرم. زين، اذا الصوديوم زاد وال water زاد، هو راح يزيد الصوديوم as a concentration؟ لا، لان احنا اثنينهم زادوا، لكن totally لا طبعا، زاد صوديوم، زاد water، وصار hypertension. لذلك واحد لازم ما ينخدع، although we have a normal sodium concentration but we have a retention. ليش ما بين يابا؟ لعد ما صار hypernatremia؟ نقول يابا مو ال water هم زاد، فبقت النسبه نفسها. زين، وطبعا ايضا the key measurement، اذا ردنا نقيس ونريد نتاكد، نقيس plasma renin aldosterone ratio. زين، plasma renin aldosterone ratio which is usually low. وهذا العام يمكن اكثر سؤال سالوا لي اياه الطلاب، دزوا لي على الايميل، على الهاي، ليش low؟ المفروض high. منو يلقي لنا الجواب؟ هذا هم جواب عليكم، صارت سؤالين. زين، احنا ايش نقول؟ primary hyperaldosteronism. لعد شلون هاني هنا كاتب plasma renin aldosterone ratio low؟ هي low فعلا، فانتم تدورون الاجابه. زين، هذه ال investigation. طبعا ال management شنو؟ antihypertensive، مو صح؟ اكيد هو presented قلنا mostly with hypertension، لكن انا شنو عندي؟ عندي hypertension زائدا شنو قلنا؟ low potassium، hypokalemia. فايش انطي اذا؟ انطي drugs، antihypertensive drugs that have potassium sparing action، اللي هو ممكن Aldactone، amiloride، ACE inhibitors، ARBs. زين، هذا ال drugs of choice. زين، فخلصنا طبعا لهنا، يبقى لنا، والله ما خلصنا، بعد لنا ال pheochromocytoma، هذا راح ناخذه المحاضرة الجاية، pheochromocytoma و congenital adrenal hyperplasia، ونكمل على المحاضرة اللي وراها، لأن بعد ماكو وقت، يصير بس حشو معلومات بدون فائدة. أيضا adrenal disorder. ها، اي. لا، احنا patient still on cortisol، on prednisolone، مو withdrawal وصارت، لا، patient with Cushing syndrome still. قلت لكم هذه المريضه، هذا خلينا نشلب بالمثال، هذه المريضه نفسها Cushing syndrome، واليوم اجتني وتوها اليوم ماخذه الحبايه، ما قاطعه، تمام؟ يا دزيت انا ما دزيت، بس دا اقول لكم لنفترض، ما ادري ما اعرف، دزيت ACTH ودزيت الكورتيزول. ال ACTH شو اتوقعه؟ اتوقعه low. ليش؟ by negative feedback، مو تمام؟ لكن الكورتيزول المفروض اتوقعه high. ليش؟ لانه Cushing syndrome. زين، ليش لعد دزيته وطلع لي low؟ اكو trick هنا. اي عافيه، رغم هي Cushing syndrome و on steroid still، prednisolone. اي. ال homework الثاني، ها قلنا ليش ان primary hyperaldosteronism احنا ايش نلقي؟ المفروض نتوقع aldosterone high، احنا دا نقول primary hyperaldosteronism، لكن احنا دا نلقي plasma renin aldosterone ratio low. ليش؟ هذا هواي يجوز واضح عندكم الاجابه، ما ادري، بس انا دا اقول لكم العام كلش هوايه دزوا لي اسئله ويعني ما كان واضح عندهم، فهم دا اقول لكم اياه للسؤال. تمام، بس اتاكد من الحضور مالتكم حتى يعني تغادرون. نعم. سؤال خارج المادة. اي يعني. يعني مو هو الجواب هسه اقول لك، خلك اوقف التسجيل بس ثواني حتى لا يصير طويل الفيديو.